ХӀиджри терахьца керла шо тӀедарций массара а вовше сообщенеш дӀасакхуьйхьуьйту, суьрташ, кехаташ, голосовойш. Иза-м дика хӀума ду, дицделла тӀех ца далийта, бусулбачу нехан хӀиджри тарихан тидам тӀебахийта лелош. Делахь тамашийна хеташ дерг хӀун ду, оццул дукха дӀасакхуьйхьуьйтуш йолу сообщенешна юккъехь керла шо тӀедеача дан дезаш долу, элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашна Ӏамийна долу доӀа дагадоуьйтуш, цхьа кехат ца яздина. Хьуна довзий и доӀа я ца довзу? Вай динехь дезий долуш, керла шо тӀедеача я хӀиджри керла бутт болабелча дан дезачух ду Ӏабдуллах ибн ХӀишама дийцина долу хӀара доӀа. Цо аьлла: керла шо я керла бутт болабелча элчан асхьабаша хӀара доӀа Ӏамадора, Къуръан Ӏамадар санна. Хьовсийша, мел чӀогӀа тергам беш хилла асхьабаш оцу доӀан. Ткъа муха ду и доӀа? اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجوار من الشيطان ورضوان من الرحمن. БагӀавис далийна иза бух болчу зӀаьнца, дагахь Ӏамо чӀогӀа атта доӀа ду иза, биъ могӀа бен боцуш. Я АллахӀ, хӀокху керлачу шаре даха Ахь тхо ийманаца, ислам динца, кхерамазаллехь долуш, шайтӀанах лардина, къинхетаме АллахӀ реза а волуш. Ас Делаца доьху шуьга, дагахь Ӏамаде хӀара мехала доӀа.